hingke tabu je asuk jak ba de tabu sati songjak mani nugui tong mani tai puja khaijak mani nugjagai tong mani ke tini bicho Santi Gurudevi hine tini mungrjago sara bicho walni bagai Gurudev nei bini mungrjago bini mungri kalang thangjak mani tini ni sonno ba tini ne salno rugai thangke tini no jorawo tini 7 বছর kawi tongkha tini bicho rupe narayan bo hne khobjago te Shri Lakshmi Devi tai Shri Narayan hne bo khobjago te Shiv Parvati hne bo khobjago te opani ungkulago ba bini beskanggo gobangma dev devata na tongo Brahma Vishnu Mahasai Devi hne bo tongo te bini ungkulago bo Lakshmi augo Saraswati tai Ganesh robo ungkulago thepajak mani tongo tini soi bini thikke puja robani ba balir jangmani jorawo thangka hingke sanani thangke tini choddo devta achugo babu hingke tini Gurudev achugo ajagawo hne chaka gete kisa norongno koksa nai Gurudev ngai tini bache koksa jak tini bini sang mangki philei thangai tini heno hai Gurudev te wasa srishti ke jorma srishti ke aro asai phaipi mani bagai tini aro Gurudev angane puja bali khlaijak mani tai asek 7 বছর ngoi tongka aboni olo puja ro khaijak ya bondo ngoi tongka tamni hingke tini pujari rok sijanani rongleiya ba hamya wanchok lai mani bagai tei pujari rok tini hamya wanchok lai seglai walai nukjakha seglai walai nukjagai tini borok mungsapane pholmaya ba hamya rokni wanchuk lai borok kaisani majara note kaisa bahike tei manai rokni kok banglai lai tini oma hairo keno samung puja khlaijak ya seba job khlaijak ya ngjagai tongkha haike bo tini hasal ma tongphano bo tini saichung phano bo nogo guru puja simin khlaijagai tongkha guru puja khlaijak mane bo bufron simin chenjagai thangka hangkai 2023 ni simi Boishak ma son ni simi puja khlaijak nani chengjaka abaka bujaga khlaijak hangke bo tini korbung nogo khlaijagai tongo yapar mungrok tai kalangai thangjak mani mari rok bo tai kobang mano boni yapar mani brahman rok bo tai bini beskango turuk sokpai mani ba agok jak mani kok sajak mani borok tini kasajak nani ongoi tongkha tai tini ang masa mangni phano mongkho bai bereng borongni kogrok no ba bereng ni mungrok na angtise sawano tini sai porisoy roi guchin tini bicho santi rupe Gurudev hne tini yasi koi sai manai ba bujogoi sai manai hingke tini ani babu santi deberma boni nok hingke bojaga hingke bosasuni bo tini yasi kai samani bagai bo tini asik jorawa bini mungno sahri tongo tini ang Gurudev ngai nei ba ang Gurudev ngai ba bono tini ang yachakja tini ani babu santino ang yachakja au babu ni koku bonyo ni ko soitono hne bono yachakai na ja asu bosar romu guru ni samung tangai bahke guru ni mohima na saime ya ongkha tamane baga nasila laikha musu laikha tamane baga hamja yang laikha norong ni sabanta na seplai jaya norong nung bata na seplai nung ya norong tamane baga nasila ma musuma phaijakha norong asa nasila wi tongkai norong asa musu wi tongkai norong thuini takhunggai bahane takhunggai asa nasila ma musuma ngi tongkai nasingma yang ngi tongkai musuma ni tongkai tini honi bartawa Gurudev Shri Shaktisali Gurudev Bicho Santi Gurudevi bono tini 7 tukra ke Gurudev ni amundiro bolidan khlai di hne tini okok sajago tini ama aring ya tini ama tatal ni kog ya ama soi ni kog no tini dukho nangja Gurudev tini mokol mukte yorja Gurudev tabo bo borok saimanya borok na kobang ma kok saikelangai thangka soi tini poriman potro rei phunugoi sawano taimbi ni mung kharai mohon hne mung pharjaka bo sawi kalangai thangka bo norong jotoni buma ngai thangano ba norong no bono guru hne songoi tonglai di norong ni jotoni nok phangai bo achuk phayano bo tini okong no ruwi kalangai thangka bo rumani yagulla te babu santi saka i mo soino kuboino Gurudev no hne bu saka
aboni ya gola tini babu gorong go imo soino gurudev no hone sin purusur paikya haibane se borok tatal hune se ano ti kobor kuai hai rai domok somok ruwi kok saka mukhang nasika akram asaro khlaikya tei nogo thangai bo ano kului kutugoi kha hani bago tini ek bosor katute mundira yapiri bera phailiya puja bali khlailiya haki ang nogo saijong no je guru puja simin khlai tongano tini borok sakjala hinoi saburoi hinoi satok pitok ma bai nasila musu phaima bai tini khosanani ringliya tini nasilama phaima bai tini poder por hamangchima kogrok khana jakha ba hunjakha bu mokole mukto yoro batei kabu ang tibo kokro hori tongo borok angba kebo kok saya borok angno ka phone bo khlaya nogo thangi tebo hunoi yalo hunoi sayo yo borok ano taku buku no khibo bo busabuti rok batai taku buroi rok batai mo chukili seglai tamo chukili kok salai tamo buddi hamya sablai apti rok chu ulta bajai kok sabo aba hai korong na gurudev seleng jagoi nai kok bu saliya ong thangka apron siming te kok saliya taku rok bai ong thangka hai ke sapika gurudev busarok ni bising te sapika sade taku rok na te wasa kifili phaipi di hene nogburung nogo kawonya bujogya sangya saya hananya tini borok kok phirok jak haike saka gurudev phaji busabuti rok te jogo ni busarok phaji te taku ngui tongnai rok ba busangoi tongnai rok phaji norong ano bahan butuya taku buku humpano angle norong ni masi norong tamuso taku ni sangnang ya bungnang ya khlai hanang penang khlai pekeba tamu satok pitok khlai pekeba tak punja tam sinina ringliya deng khai thangbai keba jogoni busana sa hamjagoi tongka ang tam norong na hamjagya tongnai jogoni busana ang khojai tongoi tam norong na khojaya tongnai tini bukhawa kaisa dukhu nangmani bai akar nangmani bai tini ang mundiro phailiya tini mane din tini puja kotor tini guru bhakti ni sale shakti sale ne din hine ang tini guru bhakti khlanya ni bagai tai mana palan khanya ni bagai manori katha chum katha ro nyai ang tini mana khushi ke puja khagya nai ang tini gurudev naba saka ang tini khushi ke puja khlai kyama phaiji nang achukisa phaiji ang non joton seba khlayo ba seb khlayo ama hane ang bona khulum chaka tin takalai bosoro asuke naithoke musangke gurudev ni chorono ani ma sangbabu sangkalai ba khulomoi suri sanmani bai tini ang mano naithoke puja khlai manka bona angrigene katal katar karoi khum katal bogoi nai phal katal bogoi charoi ang puja naithoke khlai manka au tini sa khamya ngai tongnai rongno bo tini ksarja hani bagonyo tini sini korbuk saidi khorok tam khorong noi tini borok saksori hamya ngai nyai tini gurudev thani phaija khana barata digi hike borok no tei guru nam rok pai nyai ba borok no sisu habrinai hinai nyai tongo engka tai rugi mangnai bo ani logi bo no borok sokpaija borok no sawirika tabu tongmani hingke ang korbugo tongo tabu puja khalai phaimani hingke ang ta nutun bazaro puja khalai payo puja khaibai bai ke ang tini hingke ang ganga puja khalayo ti ganga puja pai ka hingke ang khana ma devi no puja khalai nyai ba chini ma tripureshwari no puja khalai nyai ma tripureshwari no ang khana onno buk songoi jar nai ba onno dan khalai kalang thangnai ba khechori songoi mano saru bui kalangai thangnai mano saru paimani bisingo 12ta bisingo na paire dinai 12ta bisingo mano seba no pai khang ke tai luku bongso tongnai rong no jotonon seba khlai nyai